Isim apa? Isim majrur. Juga isim apa lagi? Isim? Juga isim mudhaf. Mudhaf. Maka otomatis menjadi apa? Isim Mudhafun ilaih. Mudhafun ilaih. Ya, menjadi mudhafun ilaih. Jadi kalau mudhaf tandanya apa? Tiada alif lam, tiada tanwin, tiada nun mutsanna, tiada nun jamak. Kalau mudhafun ilaih tandanya apa? Ada alif lam, kemudian ada tanwin, ya, atau ada baris bawah, juga apa lagi? Domir. Nah, ini domir kan kita jumpa domir nih, dunihi. Oke, selepasnya coba. Pak ya. Bani az-zalimuna. Bani maksudnya bahkan. Bahkan tetapi ya. Oke. Isim fil haraf nih. Haraf apa namanya? Bal. Bal namanya haraf idrab namanya. Haraf apa? Haraf idrab. Ada ya? Idrab nih maknanya harap penolakan. Harap idrab ini harap penolakan. Ya. Idrabun maknanya harap penolakan. Okay. Harap penolakan ya. Jadi pertama kan menyatakan orang-orang yang disuruh menunjukkan ya, harus tunjukkanlah ya, oleh aku kepadaku apa yang telah diciptakan selain Allah, selain daripada diciptakan oleh Allah. Nah, tentunya tak mampu kan ya, orang kafir itu menunjukkan kan oleh itu di sini, tetapi kata Allah, tetapi orang-orang yang zalim penolakan. Jadi orang-orang yang zalim ini mereka dalam keadaan sesat yang nyata. Okay. Nah, jadi mereka kenapa? Karena mereka tidak beriman, tidak meyakini semuanya merupakan ciptaan Allah. Sebenarnya apa? Ciptaan Allah ini tak mungkin dia wujud sendirinya kan? Ada langit, tiba-tiba langit wujud sendiri kan? Mesti ada yang menciptakan, itu Allah. Ya. Sama juga kalau kita tengok di sini, ada rumah, ada kereta, ada apa semua kan? Tak mungkin dia wujud sendiri, mesti ada yang membuatnya. Ya. Jadi oleh itu di sini orang yang zalim, mereka orang-orang yang kafir, mereka tidak meyakini itu. Nah, mereka itu penolakan ya, tetapi penolakan mereka nih pada orang yang zalim ini, mereka dalam keadaan sesat yang nyata. Oke, lepas tu Az-zalimuna. ya. Isim. Isim al-ma'rufah. Oke. Kemudian dia jantinanya apa? Al-zalimun. Mudzakkar, al-zalimun mudzakkar. Jama bilangannya mufrad ke jamak? Jamak. Macam mana kita tahu dari jamak itu? Ada waw dengan nun, juga daripada maknanya orang yang berganda ya. Di jamak ya. Jantinanya apa? Mudzakkar, jamak, jadi jamak mudzakkar. Kemudian ganti nama yang keberapa? Ketiga. Apa domirnya? Domirnya adalah hum. Oke, ramai ya. Al-zalimun hum. Oke, bagus. Kemudian al-zalimuna fi dhalalin mubin. Fi dalam haraf apa? Haraf jar. Bagus. Lepas tu dhalalin isim apa namanya? Tadi ada haraf jar maka iya. Isim majrur, dhalalin. Okey. Kemudian jantinanya apa? Dhalalin mudzakkar. Jumlah bilangannya mufrad. Jantinanya yang keberapa? Ketiga adalah huwa. Okey, dhalalin. Okey. Tapi maknanya di sini dhalalin sesuatu yang disifatkan. Kesesatannya macam mana?
Kesesatan yang nyata. Boleh juga di sini selain dia isim majrur, dia juga sesuatu yang disifatkan. Atau apa bahasa Arabnya isim? Mausuf. Ya, sesuatu yang disifatkan. Oke. Selepas itu mubin yang nyata ya. Isim apa namanya? Barisnya apa? Mubin kan? Oke. Isim majrur juga tadi sebelumnya mausuf kan, maka di sini atau sesuatu yang disifatkan, maka di sini sifatnya atau isim apa isim? Bahasa Arabnya isim sifat. Jadi sifat lah berarti kan. Nah, kalau tadi contohnya orang baik, ya kan? Orang ini sesuatu yang disifatkan. Apa bahasa Arabnya isim disifatkan itu? Mausuf. Baik itu apa dia? Sifat daripada orang tadi. Nah, sama juga dolalin, kesesatan. Kesesatan macam mana? Itu yang nyata. Nah, jadi tandanya mausuf dengan sifat nih, mausuf sifat nih, ya satu barisnya sama. Dolalin baris bawah kan? Nah, mubin pun juga baris bawah, tanda barisnya sama. Nah, kemudian jantinanya pun sama juga. Nah, jadi dolalin mudzakkar, mubin pun sifatnya juga mudzakkar. Jumlah bilangannya pun sama juga. Itu dia antara. Dan dia sesuatu yang tidak boleh dipisahkan. Ya, kalau tadi mudhaf dan mudhaf ilaih sesuatu yang boleh dipisahkan kan? Ya, jadi kalau sifat mausuf dengan sifat ini sesuatu yang tidak boleh dipisahkan. Macam ini ya, maka. Ya. Kalau maka Kak Sabrina. Kak Sabrina. Jadi maka dengan Kak Sabrina boleh dipisahkan tak? Boleh kan? Nah, sekarang maka biru. Maka biru nih maknanya apa? Sesuatu yang disifatkan. Jadi maka nih sesuatu yang disifatkan mausuf dan biru nih sifatnya. Oke. Kalau yang tadi tuh maka Kak Sabrina atau apa dia? Maka namanya dia mudhaf. Sabrina maknanya yang mudhafun ilaih. Jadi macam itu ya. Kalau dalam ayat Al-Qur'an tadi yang kita baca apa contohnya? Khalqullah. Antara ciptaan dengan Allah. Ya kan? Ciptaan ini apa dia? Ciptaan itu mudhaf. Allah mudhafun ilaih. Nah, jadi antara ciptaan dengan Allah boleh dipisahkan tak? Boleh. Nah, kan ciptaan. Sekarang ciptaan yang baru. Nah, kalau bahasa Arabnya khalqun jadidun. Nah, apa dia? Khalqun jadidun. Contohnya kan? Khalqun ini apa namanya? Apa bahasa Arabnya? Isim mausuf. Jadidun sifat dia. Boleh tak antara khalqun dengan jadidun dipisahkan? Tak boleh. Nah, jadi sebab ciptaan yang baru. Jadi sifat daripada ciptaan itu baru. Ciptaan yang lama, khalqun qadimun. Khalqun qadimun, maka ciptaan yang lama. Maka dia sesuatu yang tidak boleh dipisahkan. Tapi kalau khalqullah, ciptaan Allah, dia sesuatu yang boleh dipisahkan. Boleh nampak ya? Kalau itu khalqullah ini mudhaf dan mudhafun ilaih. Tapi khalqun jadidun mausuf sifat. Oke, sekarang kita coba translate ya, coba. Ya. Yang Bali itu Tetapi ya. Ada harap Idrabun. Harap penolakan. Penolakan itu apa maksudnya? Jadi macam ni, saya adakah engkau seorang guru? Contohnya, ana bisa jawab, ana
saya bukan seorang guru. Saya bukan seorang, tetapi seorang pelajar. Nah, contohnya begitu. Ditolak lah. Nah, kan? Nah, contohnya, adakah engkau seorang pelajar? Contohnya, hal anta tilmidun? Tidak. Ya. Saya bukan seorang pelajar, tapi saya seorang guru. Nah, jadi ditolak. Bal ana ustadun. Nah, kalau misalnya dia seorang guru, bila ditanya dia ada seorang pelajar, tidak, ditolak. Ya. Tapi dia seorang guru, itu namanya idrop, penolakan. Ya. Jadi nafi bukan lah. tapi dia istilahnya dia dekat-dekat, tapi tadi dia bukan nafi. Kalau nafi kan dia menafikan kan, ini dia menolak. Walaupun hakikatnya lebih kurang macam itulah, tapi dia istilahnya idrop. Kalau nafi kan harf nafi kan. Nah, dia kalau dalam bahasa Arabnya ada istilah-istilah tersendiri. Nah, dia ada istilah, dia penolakan gitu atau penafian gitu. Walaupun sebenarnya hampir sama lah gitu ya. Oke. Terus kita coba translate ya. Boleh. Ada Ini ya. khalqul ciptaan Allah maka runi perlihatkan olehmu akanku madza apa khalaqa telah menciptakan dia alladzina orang-orang yang min Dari duni selainnya. Bali bahkan azalimun orang-orang yang zalim fi dalam dhalalin kesesatan mubinin yang nyata. Oke, coba silakan. Haza ciptaan Ini ini khalqullah. ciptaan Allah fa maka aruni perlihatkan olehmu akan maza apa khalaqa telah menciptakan dia allazina orang-orang yang min dan dari duni selainnya Bali bahkan az-zalimun orang-orang yang zalim di dalam dolalin Kesesatan mubin yang oke. Silakan coba. Kalau boleh diusahakan mata dia ke ayat Al-Quran. Jangan tengok kepada makna dia. Pada ini khalqullah ciptaan Allah. Fa'aruni maka aruni perlihatkan olehmu akan aku. Mada apa khalaqal telah mencipta dia alladzina orang-orang yang min dari dunihi selainnya bali tetapi az-zalimun Dia asalnya ini bal sebenarnya. Tapi bila dia berjumpa dengan alif lam jadi balid dolim. Jadi asalnya bal. Tapi kalau kita nak baca bal gitu ya. Kalau ada jumpa yang bala tu lain. Kalau bala tu maknanya iya. Kalau di sini bal tetapi. Kalau qaulu bala. sebut bal. Kalau di sini bal ni maknanya tetapi. Bal tetapi zalimun orang-orang yang zalim fi dalam walalin kesesatan Yang Haza ini khalqullah ciptaan Allah Fa'aruni maka perlihatkan oleh kamu akan aku Maza apa khalaqal lazi khalaqa telah mencipta dia allazina orang-orang yang min dari duni
dunihi selainnya, bal bahkan az-zalimun orang-orang yang zalim, fi dalam dolalin kesesatan mubin Yang yang mubin yang nyata. yang nyata. Oke, silakan coba. Haza khalqullah, ciptaan Allah. Ya. Wa aruni, maka perlihatkan olehmu akan aku maza apa khalaqa telah mencipta dia allazina orang-orang yang min dari dunihi selainnya, bal bahkan az-zalimun orang-orang yang zalim Ya. fi dalam dolalin kesesatan mubin yang nyata. Oke, bagus. Coba. Haza ini khalqullah, ciptaan Allah. Fa aruni maka aru perlihatkan ni aku, Perlihatkan oleh kamu haru. perlihatkan olehmu ni aku maza apa khalaqa telah mencipta dia alladzina orang-orang yang min dari duni selainnya, bal bahkan az-zalimun orang-orang yang zalim fi dalam dolalim mubin, dalam kesesatan yang nyata. Oke, bagus. Silakan. Haza ini khalqullah, ciptaan Allah. Fa maka aruni perlihatkan oleh kamu akan aku maza apa khalaqa telah mencipta dia allazina orang-orang yang min dari dunihi selainnya, bal bahkan az-zalimuna orang-orang yang zalim di dalam dolalin kesesatan mubin yang nyata. Oke, baik. Jadi dalam ayat ini kita ada jumpa isim, ada jumpa fi'il, ada jumpa harf. Mana yang isim? Hadza. Apa nama isimnya? Isim syara. Bagus. Lagi? Isim khalqu. Khalqu. Apa isim apa nama ini? Isim mudhaf. Bagus. Lagi kita jumpa isim Allah. Apa isim apa namanya? Mudhafun ilaihi atau isim ma'rifah, juga isim majrur. Bagus. Lagi jumpa isim ni, apa dia? Ni apa isim apa? Isim domir ya. Isim domir ya. Kemudian apa lagi? Mada. Apa nama isimnya? Isim tanya atau isim istifham ya. Atau isim soal ya. Apa lagi? Alladzina. Apa nama alladzina? Isim al-ma'rifah. Juga isim apa lagi? Isim mausul, isim penyambung ayat ya, cerita. Lagi dunihi. Apa dunihi? Isim majrur. Juga isim apa lagi? Isim ma'rifah, isim mudhaf, juga isim zaraf makan ya. Oke. Kemudian apa lagi? Hi. Isim domir apa? Isim domir. Domir apa dia? Domir mutasil. Mutasil dengan apa? Isim apa? Isim mudhaf juga, maka di sini hi juga mudhaf, isim mudhafun ilaihi, juga isim majrur. Oke, lagi Al-zalimun. Apa namanya isimnya ini? Al-ma'rifah. Bagus. Lagi dolalin. Apa nama isimnya ini? Isim majrur juga boleh. Isim apa lagi? Mausuf yang disifatkan. Lagi mubin. Apa namanya isimnya ini? Isim sifat ya, sifat dia atau isim majrur juga. Oke, ini isim ya. Sekarang fi'il, ada tak jumpa fi'il di sini? Ada apa dia?
Perlihatkan apa di bahasa Arabnya? Aru. Aru. Itu maknanya fi'il apa? Fi'il amal. Bagus. Lagi kita jumpa fi'il. Mana dia? Khalaqa, fi'il madhi. Oke, selesai itu aja ya. Oke, haraf. Mana dia? Fa. Haraf apa tuh? Haraf robito atau haraf ataf? Ya? Fa. Oke. Pengikat. Apa haraf? Fa, ro, robito. Ya, fa pengikat ya. Oke. Lagi kita coba haraf min. Haraf apa? Haraf jar. Lagi bal. Apa namanya harafnya nih? Idrob. Haraf penolakan ya. Oke. Fi juga haraf jar. Oke, bagus ya nih. Sekarang coba kita perhatikan dalam ke depannya. Ini padam ya. Haraf pengikat bahasa Arabnya apa? Haraf rabithah. Rabithah. Oke. Kita jumpa namanya ayat lengkap. Bahasa Arab yang lengkap al-jumlah al-ismiyah. Al-jumlatul al-ismiyah. Al-jumlatul ismiyatu. Oke, contohnya macam ni. Muhammadun. Muhammad kan? Muhammadun, contohnya. Kalau saya nyatakan Muhammadun, paham tak maksudnya apa Muhammadun? Muhammad aja kan? Tapi apa dia Muhammad sini? Nama aja. Tapi maknanya paham tak maksudnya apa dia Muhammad itu? Maknanya kurang begitu jelaskan. Yang maknanya tak lengkap ayatnya kan? Apa maksudnya? Tapi kalau kita katakan Muhammadun Rasulun, ya, Muhammadun Rasulun. Tapi kalau maksudnya kita tahu lah Muhammad. Tapi mana Muhammad ada yang seorang Rasul, ada Muhammad ni yang seorang cikgu, ada Muhammad seorang imam. Tapi di sini kita tahu Muhammadun Rasulun. Jadi maknanya di sini apa? Kita tahu di sini ayat ini sempurna. Jadi di sini Muhammad di sini namanya ayat permulaan. Apa dia? Ayat permulaan. Dan di sini Rasulnya namanya ayat pelengkap. Ayat pelengkap. Maksudnya di ayat kalau ini ya berita atau kabar. Berita atau kabar. Tahu apa tadi kan? Ayat pelengkap atau ayat berita, ayat sempurna. Maksudnya ayat sempurna lah. Jadi kalau tidak ada menyatakan Rasul, kita tak tahu kan apa dia. Jadi bila kita tahu, oh Muhammad Rasul. Jadi baru dia ayat, dan kesemuanya ini namanya ayat lengkap. Jadi coba bahasa Arabnya apa dia? Bahasa Arabnya apa? Permulaan ini bahasa Arabnya apa? Mubtada. Mubtada. Itu bahasa Arabnya, ayat permulaan. Kalau ayat lengkap nih namanya kabar dia, khobar. Khobar ya, mubtada dengan khobar. Ya. Kalau dalam bahasa Inggrisnya subjek dengan predikat. Ya, subjek predikat. Ya. Ini sinilah. Ini namanya subjek lah. Subjek. Ini predikat. Predikat. Kalau cuma ada subjek aja kita tak tahu kan, tak jelas kan, tapi mesti ada predikat. Kenapa disebut ayat isim? Kenapa ayat isim? Karena dimulakan dengan isim. Muhammad itu isim bukan? Muhammad itu isim kan? Maka disebut sini ayat
ayat isim. Jadi jumlah nih maksudnya apa? Ayat ismiyah isim. Jadi maknanya jumlah ismiyah itu ayat isim. Jadi di sini Muhammadun Rasulun. Jadi Muhammad nih sebagai apa tadi? Ayat permulaan ataupun yang mudah dalam Arabnya apa? Mubtada. Ini bukan sama dengan sifat itu. Isim sifat. Di sini Muhammadun Rasul, walaupun ianya juga sebagai sifat, tapi maksudnya dia mubtada dan khobar juga. Dia mubtada dan khobar juga ya. Macam tadi kan apa? Ada cerita kan? Ayat cerita. Ya, Muhammadun Rasulun ataupun Muhammad Rasulullah. So nanti kita akan jumpa namanya ayat fi'il ataupun al-jumlah fi'liyah. Al-jumlah apa dia? Fi'liyah. Maksudnya apa jumlah fi'liyah tuh? Ayat fi'il. Jadi jumlah tuh apa dia jumlah? Ayat kan? Fi'il lah. Ayat fi'il. Maksudnya dijumlahkan fi'il. Jadi contohnya apa? Qara'a. Apa makna qara'a? Telah membaca dia. Qara'a Muhammadun. Qara'a Muhammadun. Qara'a Muhammadun. Qara'a ini maknanya apa? Telah membaca dia. Qara'a ini isim ke fi'il? Fi'il. Maka di sini oleh itu ayat fi'il. Ini tapi di sini Qara'a Muhammadun ayat lengkap bukan? Ayat lengkap juga. Di sini pun juga disebut ayat lengkap ya. Jadi jumlah cuma di sini dimulakan dengan fi'il. Jadi Qara'a ini fi'il kan? Maka di sini fi'il dan di sini isim. Jadi kalau misalnya kalau Qara'a Muhammadun, kalau saya tanya ayat isim ke ayat fi'il? Qara'a ayat fi'il atau bahasanya apa? Jumlah fi'liyah. Kalau Muhammadun Rasulun ayat isim ke ayat fi'il? Ayat isim. Kenapa? Dimulakan dengan Muhammad itu isim kan? Itu aja kuncinya. Senang kan? Kalau isim tandanya yang biasa kita tahu kan, kita senaraikan tuh ada dimulakan dengan alif lam, kemudian dimulakan apa lagi? Dengan tanwin atau ada tanwin, kemudian apa? Baris bawah, atau majrur, kemudian mudhaf. Jadi kalau misalnya Rasulullahi, itu juga ini juga termasuk ayat lengkap juga di sini. Tanda atau berita dia, kabar ya. Oke. Ini ya. Ada yang kurang jelas? Ada yang tanya? Boleh? Okay. Kalau Muhammad membaca sama juga. Boleh juga. Muhammad membaca. Contohnya begini. Muhammadun telah baca apa? Qara'a. Muhammadun qara'a. Jadi ini ayat apa namanya? Ayat isim. Tapi kalau di sini qara'a Muhammadun ayat fi'il. Kenapa dimulakan dengan fi'il? Kalau di sini dimulakan dengan apa? Dengan isim. Gitu. Jadi kita tengok ayat yang pertamanya itu. Ayat pertamanya ya. Oke. Cuma sekarang ini kita perhatikan ya. Perkataan Muhammadun Rasulun. Ustaz tanda gunakan Muhammad, Ustaz tanda gunakan Muhammad, Ustaz tanda gunakan dia, boleh tak? Boleh. Jadi Ustaz tukar menjadi huwa Rasulun. Apa dia? Huwa Rasulun. Ustaz padam nih. Jadi huwa ini sebagai apa di sini? Isim? Apa namanya?
Isim domir kan? Nah, posisinya sebagai apa sebenarnya di sini? Huwa nih. Permulaan. Sama juga. Apa bahasa Arabnya? Mubtada. Mubtada juga sama. Apa? Dia sebagai mubtada. Sama juga kalau misalnya kalau kita gunakan ini, apa bahasanya bahasa Arabnya ini? Hada. Tapi hada apa namanya hada nih? Hada nih apa namanya? Isim apa namanya? Isim isyarah, tunjuk untuk apa ya? Yang dekat apa kok? Qarib. Ya, yang qarib ya. Kalau yang jauh apa? Yang jauh apa? Kalau itu. Apa bahasanya itu? Dzalika. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Hudal lil muttaqin. Dzalika. Oke. Dzalika ini maknanya apa isim? Isim isyarah, isim tunjuk. Sama juga hada. Cuma kalau hada untuk yang dekat ini, kalau dzalika isim isyarah tapi untuk yang jauh. Nah, sekarang Ustaz boleh tak gunakan hada rasulun, boleh tak? Boleh juga. Jadi hada ini posisinya sebagai apa? Mubtada juga sama. Kalau Ustaz tanda gunakan hada, dzalika rasulun, boleh tak? Boleh. Maknanya dzalika ini posisinya sebagai apa? Sama juga. Nah, sekarang tadi kita jumpa dalam satu ayat. Hada khalqullahi. Apa dia? Hada khalqullahi. Jadi hada itu sebagai apa? Ayat permulaan ataupun bahasa Arabnya apa? Mubtada sama juga. Nah, sekarang khalqu sebagai apa? Khalqunya sebagai apa? Khobar dia. Jadi khalqunya sebagai khobar. Nah, jadi sini sama-sama jawab Rasul. Allahnya sebagai apa? Kalau kita spesifikkan lagi, jadi khalqullah ini sebagai khobar kan? Jadi khalqu sebagai apa khalqu nih? Ya, khobar kan? Kita pecahkan lagi. Khalqu sebagai apa? Hah? Nah, sekarang tadi kan Rasulullahi. Rasulullahi, Rasul sebagai apa? Bukan. Dia kan tandanya isi apa? Dimulakan dengan apa? Alif lam. Ada alif lam khalqu? Tak ada. Kemudian tanwin ada tak? Tak ada. Baris bawah ada mudhaf. Nah, jadi khalqu maknanya apa dia? Mudhaf. Jadi kalau kita pecahkan jadi khalqu ini apa dia? Mudhaf. Jadi selain dia sebagai ayat berita pelengkap khabar, dia kalau kita pecahkan lagi sebenarnya khalqu ini dia ini sebagai apa? Mudhaf. Allahnya mudhafun ilaih. Maksudnya gitu ya. Jadi kalau misalnya ini sama juga. Ini Rasulullah. Ya, ini Rasulullah ya. Contoh gini ya. Hada Rasulullahi. Kan? Ini maknanya apa ini? Ini apa? Ini kan? Hada kan? Sebagai apa? Ayat permulaan. Apa bahasa Arabnya? Mubtada kan? Ini juga sebagai isim tunjuk, isim isyarah kan? Sekarang Rasulullah ini sebagai apa? Khabar dia, berita dia kan? Ataupun Rasul ini sebagai apa kalau kita pecahkan lagi? Mudhaf. Allahnya sama juga macam tadi. Hada khalqullah ini. Boleh nampak tak? Okey. Jadi maknanya kalau kita tengok macam ni, hada Rasulullahi, ianya jumlah ismiyah ke jumlah fi'liyah? Hada Rasulullahi jumlah ismiyah. Kalau mungkin susah betul satu cakap Arabnya jumlah ismiyah. Ini ayat isim ke ayat fi'il? Ayat isim. Berapa dimulakan dengan isim? Hada kan isim kan? Macam tu Jadi kalau misalnya jadi Muhammadun qara'a, ayat isim ke ayat fi'il? Ayat isim. Karena dimulakan dengan isim Muhammad. Kalau misalnya qara'a Muhammadun, ayat isim ke ayat fi'il? Ayat fi'il. Karena dimulakan dengan fi'il. Ini qara'a.
fi'il madhi. Oke. Ya. Insyaallah ya. Ada yang nak tanya lagi kurang jelas? Boleh? Nah, kalau ini kita coba buka bukunya, kita tengok mubtada dengan khabar. Buka bukunya. Ayat umumnya tadi guna Arab. Contohnya, oh tak, dia cuma isim aja. Nafi. Isim nafi. Mana dia mubtada dan khabar? Buka surat 92 ya. Oke, sudah jumpa dah? Oke. Jadi dalam mubtada dan khabar ini, mubtada ya, dia isim marfu. Apa dia? Mubtada isim marfu. Marfu itu maknanya apa? Isim yang berbaris depan. Apa dia? Isim yang berbaris depan, marfu. Ya. Ianya yang memulakan jumlah. Ya, memulakan jumlah ismiyah atau ayat lengkap ya. Atau dalam bahasa ini Inggrisnya subjek. Ya. Atau ayat permulaan. Kalau bahasakan ayat permulaan. Kemudian khabar. Khabar pun sama juga, isim marfu juga. Isim yang berbaris depan. Ianya yang pelengkap atau penyempurna ayat. Penyempurna ayat ismiyah, ayat isim ya. Kalau dalam bahasa Inggrisnya predikat. Predikat ya. Oke, dah jumpa dah? Ya. Oke. Jadi contohnya macam ni. Wallahu ghafurur rahim. Mana dia yang mubtada'nya? Allah. Ghafurur rahim. Apa dia? Sebagai khabar, Walahum fil akhirati 'adzabun 'adzim. Mana dia mubtada'? Lahum itu mubtada. Adzabun 'adzim itu khabar. Ataupun perkataan walahum fil akhirati dia mubtada ayat umum. Jadi kita fahami ke semua ayat. Macam tu ya. Ke semua ayat dalam mubtada khabar. Okey, coba silakan. Ustaz, yang semua-semua itu semua khabar ke? Jadi maknanya kalau kita fahami ke semua ayat itu walahum fil akhirat sebagai ayat permulaan, kemudian adzabun adzim sebagai khabar dia. Tapi maknanya sebenarnya kalau yang mubtada'nya sebenarnya cuma hum aja. Atau lahum aja. Lahum tuh bagi mereka tuh sebagai mubtada'. Kemudian yang sebagai khabarnya itu adzabun adzim gitu. Gitu ya. Jadi fil akhirah sebenarnya sebagai pelengkap aja. Oke. Coba sekarang Wa antum muslimun. mana dia mubtada? Antum. Mana khabarnya? Muslimun. Bagus. Terus Dalika min amba'il ghaib. mana dia mubtada? Lika aja. Dalika. Dalika min anba'. Mana yang mubtada'nya? Dalika saja. Macam tadi kan? Hadza Rasulullah. Jadi hadza itu sebagai mubtada. Min amba'il ghaibi sebagai apa? Khabar. Ya. Oke, coba sambung bahasnya. Ina. Ana. Yusufu wa hadza akhi. Mana dia mubtada? Oke, mana khabarnya? Yusufu. Oke. Itu aja. Ada lagi mubtada yang lain? Hadza itu mubtada. Akhi khabar dia. Oke, bagus. Coba kan bahasnya? Qul huwallahu ahad. Mana dia mubtada'nya? Qul Kul, mubtada. Betul? huwa. Salah. Karena kalau kul itu ayat apa namanya?
Walaupun sebenarnya dia ayat isim juga ya. Dia ayat fi'il ya. Tapi maknanya di sini kalau kita nyatakan kul, dia termasuk ayat fi'il. Masa maknanya dia masuk pada ayat lengkap juga sebenarnya. Ya, ayat lengkap, tapi maknanya dia ayat fi'il. Maknanya kemudian huwanya sebagai apa? Huwa sebagai khabar dia. Ya. Tapi maknanya di sini huwa, kalau kita mulakan dengan huwa itu sebagai ayat permulaan atau mubtada. Kemudian Allah sebagai khabar. Karena tadi kita nyatakan bahwasanya ayat permulaan itu ayat mubtada itu barisnya apa? Baris depan, marfu kan? Di sini huwa pun juga sebenarnya marfu. Ya. Baris depannya Allah marfu juga kan? Allahu. Ya. Oke. Jadi kalau dinyatakan dengan kul ini, ianya juga ayat lengkap, tapi dia bukan dia ayat, namanya ayat fi'il. Oke. Lepas itu coba Kak. Inna Allah wa huwa Razzaqu. Mana dia mubtada? Inna haraf. Bukan. Bukan. Allah pun juga di sini bukan ya? Apa nih? Huwa. Huwa ini sebagai apa? Mubtada. Ar-Razzaq. Ar-Razzaq dia sebagai khabar ya. Oke, lepas itu sambung coba Kak. Faulaika. Mana dia mubtada? Hum aja. Ulaika bukan. Ulaika sebenarnya juga termasuk ayat permulaan. Ulaika. Jadi ulaika ini macam dzalika. Tapi kalau dzalika satu orang kan, dzalika dia itu. Sekarang kalau dua, dzanika. Kita tengok dalam isim isyarah kan. Isim isyarah kalau dzalika satu, kalau dua dzanika. Kalau ramai ulaika. Ini jadi ulaika dia termasuk ayat permulaan atau mubtada. Kemudian hum ini sebagai apa? Sebagai khabar dia. Oke, bagus. Bahasa coba Kak. Innaka antas samiul alim. Oke, dia mubtada. Anta dia permulaan ayat mubtada. Oke. Kemudian as-samiul alim itu khabarnya. Oke. Lepas itu coba Kak. Zalikal fawzul azim. Zalika. Zalika. Fawzul azim. Ya, khabar ya. Oke, bagus ya. Kemudian sama juga ya. Dzalika wal fawzul azim sama juga. Dzalika itu sebagai ayat permulaan mubtada wal fawzul azim, huwanya sebagai khabar ya. Oke. Kemudian yang di bawahnya sama. Dzalika al khizyul azim. Dzalika ini apa dia sebagai apa? Mubtada dan al khizyul azim sebagai khabar. Kalau kita tengok di bawah selepas itu sama ya. Oke. Wallahu muhitum bil kafirin. Mana dia mubtada? Allah. Kabarnya muhitun. Wallahu sami'un alim. Mana dia mubtadanya? Allah. Mana kabarnya? Sami'un. Kemudian wallahu azizun hakim. Mana dia? Allah azizun khabar. Sama juga. Sekali ya.